Kakkaak. Pissanganaraluttuaq. Arfineq-pingasunngooq. Neriuppunga kattornannguaq aallakaatitsileruma qalleraannanga arlaannut fjernsynimiittumut. Video taava kattornaannguaq aallartissavara. Aluukkut qangamita. Taava massakkut ukua nuiffigipallalaarlutik utoqqatserpunga. Maannakkorluinnaq taamatut piareerpakka. Inuugujoq, ukiortaami pilluaritsi. 2020 naammassinikuuvoq qangatsiarli 2021 qaangeriasaarparput, 2022 tikeriasaarparput. Sukkaq. 2018-imiilli livertalerama qinikkatut. Immaqa aatsaat taama sivisutigisumik livernanga ingerlavunga. Tupinnaraluttuaq. Ilissi arlalilli aamma malugaara tassa piumasarisimagissi livekkut nueqqilaarnissara. Taamaammat una qilanaarisimavara livekkut aallakaatitseqqilaarnissara. Unnummut tamalaat taamaallaat allannikuuara sammerusullugu tassa aallarteqqilaarniassagatta qanga pisarnitsitut uanga aamma aallarnisalaaqqilaassagama. Aamma oqaluttuarilaarumaarpara sooq taama sivisutiginerusimanersoq, livemik peqannginnera. Kisianni siullermik aluukkut ukiortaami pilluaritsi Jakob Kundel malinnaavoq takusinnaavara. Aluu Angunnguaq Jensen aamma Stine Kleist aloortitsivoq, aluu ilumut qangami illillu ukiortaami pilluarit, qujanarujussuaq. Siullermik aperilaassavassi assitaa nipaa ajunngippata likilaarsiuk. Arlaannik ajortoqarpat, aamma takusinnaaniassavara assia arlaatigut ajortoqarpat. Nalunngilara kinguaattooqqalaartartaagut aperigaangama, kisianni tassa iluassaqaaq likipallassinnaagassiuk ajunngippat assitaa. Lars Ujukku Petersen, alianaak qujanaqaaq, aamma Helene Sofie Sandgreen iluartitsivoq Ilulissaniit, tamassi aluu. Unneqqarillunga taassuma pissangasimaqaanga unnummut livernissannut. Immaqa soorlu aavarnialerluni tuttu siulleq takullugu. Eqalunniarluni napittu siulleq takullugu. Ila taanna misigissuseq misigivara massakkut. Nuannaajummerneq taanna aamma pissanganermik ilaqarluni malunnartumik, nuannisartorujuuvunga aali oqaluuserisassakkaluunniit suli tikinnagit. Kisianni nuanneqaaq tamassi, ilaagassi unnummut 100 tikeriikatappagut, torrak qujanarujussuaq. Hans Peter Bistrup aamma aloortitsivoq, qangami ilumut, Siverti aluu, Gustav Torgersen aluu, illillu ukiortaami pilluarit qujanarsuaq, qangami ilumut, Ole Karl Kreutzmann allannerasut. Siullermik, imertulaariarlunga ukiortaami 2022-rujussuarmik pulinitsinni tamassi pilluaritsineriappunga iserluarsimasusi. Karl Christian Ager allassimavoq, aluu livertaallaravit makitaagama suli nassitsinnanga arraaliaat, tassa allaffimmut suliariniarsarinikuugaluarput qangalili taakku, immaqa kisianni allaffigeqqilaarlugit, sumut killissimaneri, taamaammat misissorluarumaarpugut. Neriorsueqqissaanga aamma ikiutaasussaagama allanut livertussanut. Aamma Jensi malinnaaffiginiarisiuk livertalerpat, qularutigissanngilara aamma sarsi aamma taanna uummammioqarmat taanna aamma nuannilaartartukasiugama malinnaaffigalugu. Unaana massakkut malinnaaffigerujooringa, videonnguaq piareersaraluariga mobilinniit uunga ikkuttassaq. Kisianni immaqa oqaluttuareqqaalaaginnarukku. Tassa tamatta nalunngilarput qanortoq tusattaalaara kusanartumik. Inuit tamatta napparsimalersinnaasarpugut. Taanna tamatta nalunngilarput. Uangalu aamma tupangaatsiarpunga aamma uanga corona aqqusaarakku. Tassa ilissi massakkut siulliullusi immaqa nalugunanngilarsi, soorunami suleqatikka nalunngilaat. Kisianni sooq oqaluttuarilerpara, tassa paasitilaarusullugu uanga aqqusaarsimasakka. Qularutiginngilara aamma inuppassuit arlallit aqqusaarsimasaat, tassa ullumikkut ulloq siullerpaaq uanga suliartorama, napparsimalersimanermini immaqa tunillatsinerma kingorna pisortatigoortumik aatsaat ullumikkut suliartornikuugama. Kisianni massakkut naalakkersuisutut uani imatut aallakaatitsiviginiarlusi pilersaarutiginngilara ullumikkut uanga Piili nalunngilara Nasartaan peersinnaanngikkiga naalakkersuisuuneq. Kisianni Piilitut tassa liverfigilaarniarlusi aalajangersimavunga. Taamaammat aamma tassani pisariaqarpoq taassallugu uagut taamatut inuttut aamma aqqusaarsimasagut ilissi ilarlassi immaqa aamma aqqusaarsimassagaat. Siullertut taanna coronamik aqqusaagaqarneq taapallalaassavara uanga illersuummik kapitinnikuuvunga marloriarlunga. Pingajussaanneertussaallunga eqqarsalerlunga arlaannik ajortoqarpoq. Tassami aarimmi unnukkut, unnukkiartortoq immaqa qulit eqqaani. Ajoquteqarnikuunanga ullut tamaat. Tassanngaannaq eqqarsarlunga soorluuna arlaannik ajortoqalaartoq. Kisianni aqagu ullaakkut sinereeruma sinillualaariarlunga immaqa ajornavianngilanga. Taava ullaakkut itileriallarama arfineq eqqaani mobiileraluunniit qiviarsinnaanagu inngianangaarmat, niaqqerinangaarmat, kiaqaarlunga, suna tamaaviat tassa ullut sisamat angutit napparsimasarnerattut napparsimagunarama tassa makitarpiarsinnaananga kiagukkuma, qiiaguma, saarngeriguma, ullut sisamat taanna aqqusaarpara. Taava kinguninngua soorunami qiviaqattaaratsigu tassani napparsimalerninni aamma testertikkiartussaanga kisianni eqqarsaatigaara siulleq pisariaqanngilaq. Napparsimavunga. Coronarnersunga, coronannginnersungaluunniit naluara. Kisianni qanorluunniit coronanngitsigaluaruma suliartornavianngilanga taama napparsimatigitillunga. Taamaammat suleqatikka qujanartumik piffissaq sivikitsuinnaq atorlugu uanga suliassamma ilarpassuit tigoqqapallappaat ullut taakkua. Soorunami telefonikkut atorfilitta oqaloqatigisarlugillu pisarpugut kisianni sivikitsumik ila ataatsimeeqataasinnaanani niaqqeriinnavilluni kiaqarluni taamaannarami. Utoqqatserpunga tassa puigortarakku tassa nutaajuaqqikkama apeqquterpaaluit imaassinnaavoq takkussuuttut kisianni una naammasseqqaalaarlugu tikikkumaarpassi allatasi. Taava tassa taapallalaassuarnik nalligeqqusaarlunga aamma una taakkartunnginnakku kisianni tassa taanna misigisimasaq uanga avitseqatigigalusi misililaarusukkakkit aamma ilissi takuniassagassiuk tusarniassagassiuk uanni toqqaannaq. Taava tassa eqqarsarlugami ullut arlaanni coronassagaluaruma, ja, angutaavunga ila ajorpallaarnavianngilaq. Ilaatigut taamatut misiginanngilaq napparsimalluni. Kisianni taava ullormiit ullormut tassa kiaqarunnaariasaarpunga. Kisianni suli timera, niaqora, tamaat iluamik aaqqinnani suli. Taava arfininngornikkut tassa sapaammiit aatsaat arfininngornikkut testertippunga. Testertinninni tunngaviuvoq, tassani allaqqagami selvtestertussaalluta atuutilereersut taakkua. Selvtestimut taanna ataatsimik peqarlunga misilikkakku. Soorunami ingerlaannaq positiviuvoq. Kisianni aatsaat sisamanngornermi kiaqarunnaareertunga uannut testerama. Tassa misilinniarlugu taakku kikkut tamarmik eqqartugaat. Taava eqqarsarlunga ajunngilaq tassa selvtest taanna misilippara. Positiviuvoq. Pitsaanerulinngilanga, ajornerulinngilanga testernerninniit paasineraniit positiviullunga. Kisianni uannut atugara tassaavoq eqqarsarlunga boosteri angumerinngitsuugara taanna piniarukku. Massakkut nalunngilara taava napparsimareerninniit ullut 30 aatsaat qaangiuppata, immaqa sapaatip akunneri sisamat qaangiuppata aatsaat kapitissinnaassaanga. Testertinngikkaluarpunga, testertinngikkaluarumaluunniit taamaasisimassagaluarpunga. Ja. Immaqa selvtesti taanna naammagisimassagaluarpara paasilaaginnarlugu. Kisianni tassa imaappoq uanga innersuussinnaasara tassa taannaavoq, testi pisariaqartikkussigit soorunami selvtesti taakku ajornannginnerpaatut innersuukkusuppakka misilinnissaat. Assigiinngittaqaat videonnguara tassa taanna naammassippat nittartagannut eqqarsaatigaara ikkutilaarniarlugu. Kisianni soorunami innersuussutit allanngulaarnikuummata tassani misilitsikkamali, raasertaa immaqa taanna takujumaarpasi immaqa allaanerulaarsinnaapput ullumikkut. Kisianni taava tassanngaannaq kiaqarunnaareernerma kingorna niaqqeriunnaarlungalu pigama. Taava tassa testertippunga ullut marluk qaangiummata, tassa 48 timer qaangiummata kiaqaqqinnangalu sunnginnama tassa suliartorpunga massakkut ullumikkut. Kisianni tassa tupinnalaartua uanga takorloorsimanngikkaluarakku eqqugaassallunga. Taavalu qivialeriallarakkit kikkut nalunngisakka aqqusaarsimanerat amerlaqaat. Arlalippassuit tassunga atatillugu aamma tusaavakka oqartut, qaangiutipallakkusunnaq, tunillatsipallakkusunnaq. Kisianni unneqqarillunga oqassaanga uanga aqqusaanngitsoorsimasinnaagaluarukku taanna qilersimassagaluarpara uannut iluarpallaannginnami. Tusareerpakka ilarpassuit aamma aqqusaarsisut malussanngivillutik. Positivertut ila nalullugu. Oqanngippunga usornaq. Kisianni tassa assigiinngeqaagut taamatut inuttut taamaammat, soorunami sanngiittortagut illersorniarlugit uagut immitsinnut mattusimavugut tassa tunillatsereernerma kingorna, taava aatsaat peqqissereeratta anillalluta. Allatut iliorsinnaagunanngikkallarpugut tamatta ulluni makkunani. Kisianni tassa aqqusaarsimallugu taanna pikkunaqaaq. Taavalu immaqa oqaruma ernumaniaqinasi. Nuannersuugunanngilaq coronarneq. Nuannersuugunanngilaq. Kapitissimanngikkaanni naluvissorpara suna allaaqutaanersoq uanga illersuummik kapinaarnikuuvunga. Ilai akiussummi aamma boosterimik kapinaarnikuullutik tunillatsinnikuusimapput. Kisianni tassa takusinnaasarput kisitsisitigut uanga malitara tassaavoq sanngiittortagut iluaqutigigallarpaat taanna boosterimik kapitissimallutik tuniluunnermik ajortumik sunnerneqannginnerullutik ima perulunnginnissartik piniarlugu. Taamatut naatsunnguamik coronami ilanngussilaarpunga uanga aqqusaarsimasara ilanngutilaarusullugu. Tassa siulleq una, immaqa assitanngua ikkussinnaagukku. Nok. Aammaluunniit takusinnaanagu. Nå, ikkukkumaarpakka uanga profilinnut uunga tassa positivimik tassami inissinninni. Kisianni tassa pilersaarutiga malillugu ukiortaaq kinguninnguaq eqqarsaraluarama liverniarlunga coronalerpunga. Taava kinguartilaarpoq taanna liverusunneraluara. Taassuma saniatigut soorunami takorloorsimanngikkaluarpara taama sivisutigisumik livernanga ingerlarsorujussuussallunga. Kisianni qamannga pisumik pissangaammerlunga qilanaarnikuullungalu livernissannut tikilluaritsi. Tamalaani unnummut taamatut tikilluaqulaariarlusi immaqa neriullunga ilissi tamassi aamma ukiutoqaq naalluarlugulu pisimasusi ukiortaamullu nutaamut iserluarsimasusi. Taanna neriuutigeqaara qamannga tassami nalunngilara arlallit ernumallunillu pinikuupput kisianni tassa ajunngitsumik amerlanerit ukiup nutaaq iserfigalugu. Skål. Peter Johansen, ataaniit, aatsaat Bjarne Aqqalu qanoruna allappoq: Corona kinapilit atorpigit? Smag, lugt og sans. Tassa immaqa tamakku torrak apeqqutigisasi, Anders Titussen utaqqiliallaqqissimavutit, taava ilumoorpoq livinginnermik tassa taannaasimassaaq. Ila qangami Vieri Fontaine. Kingunepiluini tassa tupigisara uanga siulleq taanna. Arlallit tusarnikuullutik tassa smag, lugt og sans tassa ilaa mamaaruttut. Aammalia taanna takoreerakku TikTokimiittoq. Naamasaarullutillu mamaarut aammaluunniit taannami nuannerami taanna oqariartuutaa. Uanga taanna aqqusaanngilara tupinnaannartumik, naamasaqarsinnaallungalu, nerisakka tamarmik tassa usseraangakkit tassa mamassuseqarput tamatigut. Tupinnaannajuttorujummik taanna assigiinngissutaa inummiit inummut. Tassa arlallit takugatsigit taamatut kingunepileqartut. Puannut aamma malunnaataanngilaq uannut, allat aqqusaarsisut puaminnik ingerlaannaq malugivaat, kisianni uannut naamik. Nalunngilara timersortarlunga tassa crossfitsertarama iluaqutigisimasinnaalluni kisianni qiviaraanni nunarsuarmioqatigut timersortartut ilai sussaajunnaarlugit aamma aqqusaarpaat. Taamaammat naluvissorpara sooq uanga kingunipilui aqqusaarnerit taannartaa kisianni napparsimanertaa. Taanna nuanninngivippoq pikkunanaavissoqaara. Skål i kaffe. Aa, Ole Karl aamma oqinaarsisimasoq ummaat puiguleraluarpara Livertarneq, tassa allatarpassuasi, uterfigipallalaarlugit, ilassisorpassuunuku ukua. Hansakkut halaj, Farilu ukiortaami pilluarit, qujanaq illillu. Peter Johansen pingasoriarluni kapitikkama coronapas atuukkunnaarpaa siuminak. Nå, naamik immaqa imatut paasivara suna pinerit. Uanga una takutinniarsarilaassavara. Una immaqa pivat. Tassa mobilinni dit coronapas er ikke længere gyldigt. Aallaaveqarami una danskit piat atoratsigu. Taamaammat uani qulaatungaani tooraanni tassani EU udlandsrejse. Tooraanni una nuissaaq brug af coronapasset, bla, bla, bla. Taanna tooraanni, uanga pinga nuisilaarlugu, una nuissaaq. Tassa taanna coronapassitut atorsinnaavoq. Suli, tassami coronapassiuvoq suli. Kisianni taanna automatiskimik nuisartoq. Danskit atorunnaarsinnikuugaat. Taamaammat uanga soorlu uani marloraarluni kapitinnikuuvunga. Naluara qaqugu una opdaterissanersoq tunillatsissimasutut aamma nuisoqartarami. Kisianni taanna soorlu oqartunga misissortissimanngikkaluarumaluunniit pingaartippallaanngikkaluarpara pingajussaanik kapitinnissaq ikkuppat uani coronapas nueqqissaamik saava tungaani. Kisianni tassaana una suli atorsinnaavoq, taamaammat qujanaqaaq taamatut apeqqutigigakku, tassami uanga tunillatsereernerma kingorna aamma eqqarsarlunga aamma caféliarniaruma qanoq iliussaanga. Taamaammat ernumanarpallaanngilaq kapitinnikuugaanni, soorunami immaqa naalliunnassaaq kapitikkusunngikkaanni, taava una testertinnermik takutitsisinnaajunnaavissagami. Taavalu min side tooraanni una aamma nuisinnaalluni. Tassa kapitinnermut uppernarsaatit. Neriuppunga taanna iluaqutaalaartoq taasara, kinama aperisoq. Peter Johansen apeqqutaat neriuppunga taanna iluaqutaasoq tassunga takutikkakku. Massakkut Naalakkersuisut nalunaarutissaat taanna malinnaaffigilaarumaarpugut, qanoq inissikkumaarnersoq. Taava aatsaannguaq tikitaa tassa Ole Karl Kreutzmann oqaama, uullia oqinaaqaarput. Taamaallaat Mavassutsimut maluginnittumut kingulliulaarneri nuannut sanilliullugu ippinnartortarivaa. Kisianni tassa uagut aqqusaarlugu pikkunanaavissorparput. Peter Johansen, skål i kaffe, skål. Una paasiat nutaat selvtestimut toqqusaakkunngooq periarlugu taava Sorlukkut. Ja, tassa uanga Sorlukkuinnaq videomi takutikkumaarpara. Naa, ungillerpoq eqqarsaatigiinnarlugu. Hans Peter Bilstrup iserluaqaagut, qujanaq aamma ilissi iserluarsimaniassasusi. Tassa aamma uagut iserluaqaagut, uagut ilaqutariittut eqqissivilluta ukiortaarsiorpugut. Taava massakkut toqqusaatit qaqortortanippat. Aappiugunarpoq. Eqqaamalluanngikkiga taanna. Eqqaamalluanngikkiga taanna. Una immaqa naalakkersuisoriaravit, immaqa eqqornarlutittunga. Naa. Aliunaak Jessen. Cannabis uuliamut imatut toqqaannaq isummerfiginngilara, imaattoq apeqqutaa, Sinniisoq Rask, kisianni tassa nakorsaatitut qularutiginngilara aamma qanormaa taasarpaat anniaatinut iluaqutissatut innersuunneqaraangat tassa taanna atuutilereernikuugunarpoq. So, tassa Danmarkimi aamma tuniluunnersuaq ingerlakkallarpoq. Aluu, Jørgen Susanne Jørgensen, Susanne Jørgensen, arraamik killormoortiviaat. Aana Stine Kleist, aamma suna ikkussimagaa, pissanganaq, økologisk kokosolie, en time missaani qajaasunga ikkullugu, sikissimut kiinnamullu tanngorlu, assut uanga corona iluaqutigaara, annikitsuaraq malugaara. Qujanaqaaq annikitsuaqqamik malugisigit. Taali. Ilumoorluinnarpoq Taatsiannguaq. Ai, Pele Broberg qangali livertutut takunarmat. Tassa ilumoorluinnarami. Tassa torrassuaq Frans McGoldsby allannerani sullissivikkut pingajussaanut kapitereerussi coronapas nammineerluni nulartissaaq. Ilarpassui tassa qularnanngitsumik uanni malinnaanerusimasinnaapput, soorlu oqartunga ulloq siulleq massakkut uanga peqqissillunga suliartorpunga. Pele Broberg, Frederik Olsen. Coronarpassuit, corona sammeqattaarlualaavissorparput. Taamaappoq. Uku apeqquterpassuit angummaffigisinnaajunnaarakkit. Una kinannguugaluarnerpoq. Aluu, qanga takunaravit? Ilaa. Taamaalluinnarpoq. Attaallumi una alianaarluta liveqatigiilaarluni. Amiimit nuivoq. Jeq. Maasigaanni. Apeqqutigineqaqattaarami. Livertussagaluaruma suna oqaluttuarissaneriga. Taava eqqarsarlunga unnummut tamalaat ataasiakkuutaat iserfigivallaarnagit tikikkusunnerullugit. Apeqqutisi Kittornannguaq immaqa apeqquteqarsinnaassaasi. Taava immaqa siullertut taalaassavara naak tusarfigineq ajoritsigu suliuaannarpugut. Assersuutigalugu decembarip qaammammi qaamanngilaraluunniit ataatsimiinnerit qassiunersut. Kisianni tassa sulerujuuginnavinnerit pipput. Taava Naleqqami sapaammi uani aamma ataatsimiippugut, Naalakkersuisuni Inatsisartuni ilaasortat ataqatigiissalaarluta ukiumi nutaami. Aamma tassani qularutiginianngilara piffimmi tulliuttumi livertalerpata aamma Inatsisartuni ilaasortat. Tassami taakku kiffaanngissuseqarnerulaarluta liversinnaagamik soorlu aatsaat oqartunga. Aap, naalakkersuisuuvunga, taamaammat aamma oqaluuserisassama qanoq saqqummiunneqarneri sissuilaarpakka. Tassa imatut paasisaqartillugu, qulakkiigassat, qulakkeeqqaarlugit taanna niarsarisussaassaanga. Kisianni aamma ilissi nalunngilassinga, Naleqqamiippunga, 18-imili livertarnikuullunga. Aamma oqaluuserisinnaasakka arlaqarput, naak naalakkersuinikkut akuliutinngikkaluarlunga allat susassaqarfiginik. Kisianni tassunga atatillugu taamaammat maluginiarakku ilarpassuisa immaqa sualummik coronamik paasisaqarusunnerusut taamaammat eqqarsarlunga uanga oqaluttualaarniarpara uanga tunillatsissimanera. Taavalu suli maaniippunga, nuannerpallaanngilaq napparsimaninni uteqqissavara taanna, uannut pikkunalaaqaaq. Kisianni tassa soorunami aamma allat tunillatsissimasut assigiinngeqaat misigisimasaat. Kisianni pingaarnertut napparsimasimaguit assut taavalu kapitikkusullutit. Taava innersuukkusuppara massakkut testertissinnaanngikkuit uippallernak qaammat ataaseq qaangiuppat testertinnissannik piareersaannarit. Kapitinnissannik piareersaannarit. Tassami massakkut tunillatsissimaguit taava sapaatip akunneri sisamat utaqqisussaagami kapitinnissamut illersuummi taanna pingajussaanik kapitinnissamut. Taava tassani soqutaavallaanngilaq pigereersimagukkit pigereersimanngikkukkulunniit. Testertinneq qanoq kingusitsigisinnaanersoq takusinnaanissaa peqarsimanerit naluvissorpara. Kisianni uanga tunginniit sapaammi napparsimalerama unnukkut arfininngornikkut testertippunga, tassa ullut arfinillit qaangiutereertut ingerlaannarlu positiviullunga aamma tassani PCR-imik testertikkama. Taamaammat ernumanarpallaarunanngilaq napparsimanersugut coronamik imaluunniit nuannersugut. Qujanartua, qujanartua. Tassa massakkut kisitsisaatigatsigu nunani allaniit Omikroni Deltamiit 90 procentimiit ulorianannginnerummat. Tassa toqussutissatut ulorianannginnerummat. Taava soqutaajunnaarpa? Naa, suli Deltaqarpoq. Suli toqussutaasinnaasumik peqarpoq. Tassa imatut paasisaqartillugu inuit amerlanerpaat ajorpallaarnavianngillat. Toqunavianngillat. Kisianni ilaqarpugut arlaatigut allamik uummalluttut arlaatigulluunniit eqqugaarujussuarsinnaasut. Tassa taakkuukkua uanga eqqarsaatiginerullugit aamma akiussummik kapitinnissaq eqqartortarikka. Kisianni tassa qularnanngitsumik kiffaanngissuseq piuvoq. Ilai kapitikkusunngillat, ilai kapitikkusupput, taanna oqallinneq massakkut pivallaassanngillarput. Kisianni kisitsisit takutippaat qujanartumik Deltamit 90 procentimik ulorianannginnerusoq. Kisianni puigortagarput Delta ulorianangaatsiarnikuuvoq. Deltalu aammalu siulia, immaqa alfaagunarpoq, Tuluit Nunaanneersoq, aamma ajormat, aamma ajugaatsiartoq. Taakku takkuteqqaarmata malunnartumik tassa pandemiitut aallartimmat siornaakkunni tassa eqqumaffigisimagassaagut taamanili eqqumaffiginikuuvugut. Taava killiffipput ullumikkumut ilaasa immaqa eqqartorusuttarpaat allatut iliorsimasittoqarsimasinnaagaluarpa. Soqutaavallaanngilaq. Uagut politikkikkut aalajangiinerpugut aalajangiiniaannarluta. Napparsimmaveqarfimmi innersuussat, taavalu eqqaamasassaq immaqa amerlanerit nalusaat, nakorsaaneq, epidemiologiuseq qanormaa taasarpaat, tamakkuninnga tunillaassuinermut ilinniarnikuusimavoq. Taamaammat tamakkua ilinniarsimasut tamakkuninnga nalunngisaqartut, aali siullerpaamik aamma taakku misilikkaat, innersuussutaat tassa attavik atorlugit ingerlaniarsarisoqarnikuuvoq. Tassa imatut asuli misileraapajuinnarluni ingerlatsisoqanngilaq. Makkuninnga sianigisaqarnerusut uagutsinnit ilisimasaat aallaavigalugit ingerlasoqaqattaarnikuulluni. Taava immaqa naatsunnguamik taasinnaasara corona immaqa naggasilaarlugu sungujuttoornikuusarput uanga aamma eqqarsaatinni sungujukkaluagara. Taamani corona takkuteqqaarmat illersuut akiuutissaq takkuteqqaarmat eqqarsarluta torrak kapitikkuma napparsimanissamut annertuumik immaqa sakkortuumik napparsimanissamut perulunnissamut periarfissaq annikillisarlugit kapitippunga. Taava oqarput okay, marloriarluta kapitittariaqarpugut. Ajunngilaq. Taava kapitereernerup kingorna tassa Deltamut tassani kisitsisaatigaagut perulunnissamut akiuussutissatut iluaqutaasut. Taava paaseriasaaramikku hov aamma tunillatsinnissamut napparsimalernissamut akiuukkaluarput Deltamut taakku illersuutit. Taava Omicron takkuteriasaarpoq. Omicronunilu ulorianarpallaarnani kisianni Deltarnikut akiuussumik kapitinnikut oqanngippunga assigiimmik kisianni soorunami kapitinneqanngivissut taavalu napparsimanikuunngitsut annerusumik tunillatsianerullutik inissillutik aamma tamatta taputartuulluta pivoq. Taava ilai oqarput soormi taava kapitissaagut illersunngilaatigut napparsimalernissamut. Naamik aallaqqaammulli pilersaarutaanikuunngikkaluarput napparsimannginnissamut illersuutissatut kapuutaassasoq kisianni perulunnginnissamut. Taamaammat sungujuttuuleraluaratsigu taanna aamma imaallaat tunillatsissanngilanga uuminnga illersuummik kapigutta. Taanna tikittooraluaratsigu taava qimakkuminaalaarami massakkut eqqarsaatigeqqinnissaa aamma perulunnginnissamuguna taanna illersuut tunillatsinnissamuunngitsoq. Taamaammat aap ilarpassuit immaqa eqqarsarput soormi taava kapitippugut tunillatsippugut. Ja kisianni perulunngilagut. Imaassinnaavoq aamma perulussimanngitsugut kapitissimanngikkaluartaluunniit kisianni tassa taanna uanga nakorsaannginnama, taasinnaanngilara qanoq ilumoortiginersoq. Kisianni kisitsisit takutippaat illersuummik akiumik kapitissimanngikkukku taava 100 000-inut sanilliullugu inuit amerlanerusut perulunnerullutik pisarput illersuummik kapitissimasuninngaanniit. Taamaammat neriuppunga iluaqutaasimasoq taamatut inissisimaneq. Kisianni tassa killiffik taanna. Ja. Kiisa maanga pivugut, akiumik marloriarlugu kapitinnikuullunga uanga aamma coronarnikuusutut massakkut taasinnaavunga. Kisianni soorlu aamma aatsaat oqartunga, inuit ilaasa atornerluppaat, taanna misiginneqataanaqaat aamma annaasaqarsimasoq tassunga. Skål. Taava Arne, aluu qangami apeqquterpaalussuit utoqqatserpunga, Arne utaqqilaa immaqa qulaaniittunut tassa qangalili livernikuugama malinnaanngitsoorama neriuppunga isummakkeersinnaagissinga. Takulaarlugu malinnaasinnaanngilanga. Fari Qeqertarsuarmi coronamut ajunngilaq suli qujanartumik tappikani. Avannaani. Pilutaq illorsi aliortortarpa. Aappiussappat liverfiartorlugu. Ja. Deltacron aamma takkunnera, suu ilumoorput aamma takuara Else Marie allataa. Deltacron tassa Delta Omicronillu marluk ataatsimoortillugit aammaluunniimmi ila tassa taamatut pisarami. Kisianni tassa neriunnartua tassa Deltamut illersuutaa una akiussut iluarsimammat neriuppunga aamma tassunga iluaqutaajumaartoq. Naa, utoqqatserpunga ukorsiinnguinnaq angummassinnaanngippunga allatassinnut. Suminngaanniit aallartissanerpunga. Tassa ilumoorpoq asi sakalulaaruk qangali live. Ilumoorluinnarpusi. Nammineq pisuunga. Livernerulaaginnartartussaasungaana. Immaqa omikroniliaasiit corona qimalaarlutigu tamalaani ingerlarsulaarta. Aatsaat apeqqutigineqarpoq, naak sulerinikuunersunga. Immaqa taanna tikilaarutsigu ukiumut 2021-mut kingumut qivialaarutta. Qinersineq tikillugu tassa livertarnikuuvunga. Neriuppunga taanna eqqaamassagissi, taamaammat taanna immaqa uteqattaarnagu, immaqa uternagu, naatsunnguamik taassavara, massakkumut qiviarsinnaasatta ilaat. Tassaagami naalakkersuinikkut suliat assigiinngissimaqaat. Massakkut nuisinniarsalaarlugu una ataaseq. Ugguuna nuisillualaarlugu immaqa. Messenger. Messenger nuisilaarlugu. Ai, ukua. Filer. Ai, ukua, ai, ukua. Una aamma Facebookinni ikkutilaarumaarpara assitalerlugu. Tassa ukioq 2021 sukkasimaqaaq. Taamaammat imaannaanngitsorujuttut naatsunnguamik taasinnaanngilara. Kisianni sukkalluinnartumik ingerlavoq. Nunanut allanut tunngasortai eqqartorpallaassanngilakka, kisianni naatsunnguamik taakkartulaassavakka. Aammaluunniimmi amerlanermik tikissinnaasugut. Nunanut allanut tunngasortai oqaluuserisassatut ataasiaannarata eqqartornikuusarpagut Naleqqami. Pingaarnertulli immaqa taaqqaalaassavara, namminersornermut inatsit. Taavalu makkua Selvstyrekommissioni isumaliutissiissutit aallaavigalugit, inatsisit tamarmik aallaavigalugit, tunngavilersoraangatta ilaatigut tupannarsinnaasartut takusinnaavara. Kisianni qularnanngilaq ukioq manna ukiumut siornamut qiviassagaanni pingaarnertut taasinnaasara tassa Danmarkimi suliassaqarfimmik tigusinissamik nalunaarsinnaaleratta nuannersimaqaaq. Taava inuppassuit immaqa paasigunanngilaq qanoq imaqarnersoq taanna. Immaqa imatut sanilliutissara ullumikkumut uanga naalakkersuisoqarfik massakkut paarisara. Niuernermut suliffeqarnermullu naalakkersuisoqarfik. Immaqa sungiunneqarnikuuvoq kiffartuussinermik isumaqatigiissutinik ingerlatitsisussatut. Visit Greenland, Innovation Greenland, makkua ila pisortat pigisaat suliffeqarfiit aningaasalersornissaannut taamatut aqutserujoorneq. Taavalu allat kiffartuussinermik isumaqatigiissutinik tunngasinnaasut, takornarialerinermut tunngasut. Kisianni immaqa pingaartua taassallugu suliffeqarfinnut aningaaserivinnut immaqa regnskabinut taavalu revisorinut inatsinnut nunatsinnut angerlaassinissaq oqartussaaveqarnissaq pingaaruteqangaatsiarpoq, tassami ullumikkut uagut allannguisinnaannginnatta Danmarkimiikkami. Danmarkimi selskabslov aallaavigalugu ingerlatsisarpugut. Taama ilaa eqqarsassasoqutaavaa. Tassa takusarparpummi kunngi peqqussitaasigut allannguilaartarpugut imatut pisoqartarpoq. Tassa oqallinnermi malinnaasimagaanni piginnittuinnut tunngatillugu ilumoortortaqarpoq. Kunngi peqqussutaa aqqutigalugit peqataalernikuuvugut inatsisit ilaat nunatsinni atuutsilernikuuagut. Kisianni allanngorsinnaanngilagut. Oqaasertaa allanngorsinnaanngilagut, imarisaa allanngorsinnaanngilarput. Susinnaanngivipparput Folketingimi taakku ingerlataammata. Danmarkimut naleqqussagaammata. Taamaammat oqartussaavik nunatsinniit taamatut nuukkaanni. Pingaaruteqartortaa paasisillugu tassami annerpaamik uani inatsisaapput. Imaanngilaq allaffimmi inuppassuit angalassasut, pisariaqartitsivugut allaffimmi, aap soorunami. Kisianni imaanngilaq soorlu mittarfik qiviaraanni, kilisaaq qiviaraanni, aqumioqarnissaq, maskinrummimiittoqarnissaq, angallatit qaavani qalulerisussat assigisaallu ila taakku inuit pisariaqartitagut taamatut sulisussatut, suliarinnittussatut assigiinnginnamiuk. Tassa imatut paasisariaqarpoq eqqartuussivimmi inatsisit, suliffeqarfinni inatsisit malitassat massakkut oqartussaavilerutsigu, piareerutsigu, taava Danmarkimiittoq innersuukkunnaarlugu nunatsinniit innersuuttalissaq. Pikkunaappaluk ilaa. Kisianni tassa inatsisit nunatsinniit atuutilerpata periarfissat arlaqartut aamma takkussuutissapput. Soorunami aamma ilaasa kissaatigisaat periarfissaqalissaagut, soorlu ataasiarlugu innersuunnikuuara, ullumikkut allanngorusukkutsigu piumasaqaatigut suliffimmut soorlu qanoq regnskabilersuissappat aalisartut massakkut allanngorsinnaanissaanut periarfissaqarpugut aalisartunut tunngasut kilisaatersortunut immaqa assigisaannik arlaannik allannguiniarutta periarfissaqalerpugut. Taava nalunaarsuivit assigiinngitsut aamma pilersinnissaat aamma pisariaqalissaaq, tassanilu pingaarpoq allaffissornerulernersuaq pinnagu kisianni digitalimik siunissami piareersarnissaq. Eqqumiik ila pikkunaappaluk kisianni aamma pingaartortaa ullumikkut nunatsinni akineqarsinnaanngitsoq ataasiaannarata eqqartornikuuarput, aqqusaarnikuuarput. Skål. Tassa Pituffimmut tunngatillugu eqqartugarput danskinngooq kalaallilluunniit suliffeqarfiutaat tappikani kiffartuussiussatut innersuunneqassaaq, piumaneqarnerussaaq, isumaqatigiissummiippoq. Kisiannilu allaqqanani sunaava kalaallit suliffeqarfiutaat, sunaava danskit suliffeqarfiutaat. Massakkut taamaasiorsinnaalissaagut atuutilerutsigu nunatsinni. Taava uagut inatsisivik aallaavigalugit nunatsinniit suliffeqarfiit kalaallit suliffeqarfiutigilissavaat. Ullumikkut Danmarkimi allattorsimaffinnut ilaapput danskit suliffeqarfiutaannut sumi tamaaniittutut allassimapput. Kisianni ilaatigut soorlu aalisartut immaqa takornarialerisoq Qeqertarsuarmi sulifferujussuaateqanngikkaluartoq umiatsiaateqaruit takornarialereerusukkuit sooruna EU-mi taama malitassat suliffeqarfinnut malittussaagitit. Tassa nalimmassarsinnaasagut. Kisianni isumaqanngilaq taava suna tamaat allanngorlugu nalinginnaq ingerlatsinialertugut, taamaammat tusarniaasussaavugut aamma piareerniariarpat. Taava naggasilaarlugu taassavara taamanilu nalunaarutigatsigu, suleriuseq malillugu assigiinngitsut pisarput aatsaallu januaarip arfernanni nalunaarfigitippugut statsministerimik, aap tassa pisortatigoortumik tiguarput, nalunaarutersi oqartussaavik tigunialerparsi suleqataassaagut. Tassa taakku suliassaqaramik uagut oqartussaavik tigunialerutsigu taamaammat qilanaarnalaartorujuuvoq taanna tikinnissaa. Skål! Ukiortaami pilluaritsi. Christian Pihlblad, skål, qangamita. Aamma. Aammaannguaq Bernhardsen aamma qangamita ilumut. Ole Karl Kreutzmann allappoq oqallisigakkut kikkut kalaaliuppat eqqaasarpara. Isumaqanngitsorujussuaq malunnarpoq qallunaajunerput. Tassa taanna ilumoorluinnarami. Taannaana tupinnalaartua ila, nå, teknikkilaassaanga. Allat oqartussaavinik pulaanngikkaluarlunga tunngaviusut takutilaassavakka. Danmarkimi Aana nittartakkamik qiviarneqarsinnaasoq. Kalaallit Nunaannut atuuttut. Tassa Kalaallit Nunaannut atuutsinneqartut inuit pisinnaatitaaffii pillugit politikkikkut uukkatarinninneq annertusivoq, unammilligassalli suli annertupput. Taamatut kusanartumik qulequtserlugu allaqqasoqarpoq. Tassani kalaallisoornertaani takuneqarsinnaapput nunatsinni suut atuuppat. Arlaqartorujuupput. Taavalu immaqa pingaartut ilaattut uanga taarusutara. Aammaluunniimmi aana takugami. ILO-mi isumaqatigiissutit pingaarnerit Kalaallit Nunaanni atuuttut. Taanna nunat inoqqaavi aamma naggueqatigiikkuutaat naalagaaffinni namminersortuniit pillugit ILO-mi isumaqatigiissut 169. Uani nassaarineqarsiornagu ataatungaani scrollilaaraanni. Paasissaq taanna pingaartorujuuvoq, assut taaginnassalluarninngila, imaasiortoqalerpoq, imaasiortoqassaaq peqqusinianngilaq, kisianni inuit ilaat puigortaramikkit pisinnaatitaaffeqartugut, taavalu uanga sualummik oqallisaarigaangama tunngavilersortuaannarama. Tassani pingaarnertut taasinnaavara nunat inoqqaavi aamma naggueqatigiikkuutaat naalagaaffinni namminersortuniit pillugit ILO 169 isumaqatigiissut tassani pisinnaatitaaffeqarmata kinaassuseqarsinnaatitaaneq allaqqagami. Tassa taanna pingaartorujorujussuuvoq taassallugu. Inerteqqutaanngilaq oqassalluni uagut kinaassuseqarniarpugut. Qallunaat peqataasinnaanngillat, svenskit allat, uagut nunat inoqqaavi. Taavalu naggueqatigiikkuutaat kinaassuseqarusuppugut. Pisinnaatitaaffigaarput. Danmarki akuerinikuusaa. Taamaammat aporaaffigissallugu tupinnalaartorujuuvoq killiffeqarneq. Kisianni tassa pisinnaatitaaffii makkua aamma namminersornermi inatsimmi allaqqapput. Inuiaat kalaallit aalajangissavaat namminiilivinnissaq. Kikkuuppat inuiaat kalaallit. Tassa kinaassuseqarsinnaatitaavugut piumagutta. Oqanngilaanga taamaassaaq, tassa taanna tupinnalaartunga. Tusagassiortut uanga ajoqersuunnikuuara taamani nalummagit makkua. Oqanngilanga uanga aalajangereerlunga naalakkersuisutut uanga apeqqarissaarneqarama soorunami oqarsinnaanngilanga imaassaaq, oqartussaaviginnginnakku taanna. Inatsisartut taanna aalajangigassarivaat. Taamaammat tassa qaammarsaaneq, qaammarsaaneq, qaammarsaaneq. Allatut susinnaagunanngilagut. Kisianni tassa nuannertaqaaq taamatut killiffeqartarneq. Allat allatut isummerusuppata ajunngilaq. Aamma kinaassuseqartariaqanngilagut piumasoqanngippat. Pinngitsaaliassatut taanna inissinneqarnikuunngilaq kinaassuseq. Alianaattut makku eqqartulaarlugit. Kisianni tassa aamma periarfissaavoq oqaannassalluni kikkut tamarmik nunatsinni najugaqartut nunarput pigivaat. Soorlu oqartunga killeqanngillat pisinnaatitaaffiit sumiissanersut. Uagut nammineq aalajangigassaraarput. Taava, hov, imaami una takutilaarukku una. Hov. Aamma nuilaarlunga. Puigoraluarukku una imaasiortoqarsinnaasoq. Tada! Aajuna. Tassa taanna kinaassuseqarsinnaatitaaneq ilaagami tassani. Akunnattuugaanni tassa imatut isikkoqalertarpoq. Danskisut toorlugu aajukua menneskeret naggat gl-imiikkami. Taava Kalaallit Nunaanni kalaallisut taava uagutsinnut atuuttut nuisarput. Pisinnaatitaaffinni periutsit, suliagut, nutaarsiassat, saqqummersitat. Tassani soorlu assersuutigalugu isornartorsiuinikuupput Danmarkimi naalakkersuisut nunap inoqqaavi nalunaarsornissaat, suli ingerlariarfigisimannginnamikku nalunaarsunik 16-ernisaq. Eqqaamanngilara qangaanerpoq uani siuliuninngikkuni kingullermik. Kisianni tassa isornartorsiutaat tassaniikkami ilumoortortaqarami. Takusarparput, imatut ujarlilaaruma. Ingerlaannaq nassaarsinnaavunga. Grønlændere i Danmark. Ilisarnangaaramillu ila kalaallit nuisikkaat. Kisiannili aperigaangat kina kalaaliua? Akineqarsinnaanani. Akineqarumanani. Tassami maani najugaqartut kalaaliuniarpata tamarmik. Taama Danmarkimi najugaqartut tamarmik danskiupput. Taamaammat assigiinngitsorpassuartigut inissiisoqarsinnaavoq. Kisianni tassa kinaassuseq piumagutta atorsinnaasarput. Alianaat makku oqaluuserilaarlugit. Kisianni tassa uanga naalakkersuisoqarfinniinngillat makkua. Uanga suliassakka suliffinnut tunngapput. Eqaallisaarinerit uanga pilersitassakka, kisima pilersissinnaanngilakka aamma. Tassa immaqa massakkut imatut taalaassavara. Uanga naalakkersuisuuvunga, naalakkersuisuni quliusuni akornanniippunga. Naalakkersuisoqatikka angertissinnaanngikkukkit suliarerusulannut ingerlaqqissinnaanngilanga. Minnerpaamik amerlanerussutillit angertussaavaat naalakkersuisuni ingerlaqqittoqassappat. Akerlianik uanga isumaqatiginngisannik saqqummiisoqassappat unitsissinnaanngilara aatsaat amerlanerussuteqarutta. Tassa taamatut ajornanngitsigaat immaqa saqqummiutissallugu naalakkersuisuni suleriuseq atugarput. Ataasiaannarnanga tusarnikuugakku, sooruna imaasiorpisi? Suleqateqarpugut. Taavalu uanga imatut suleriuseqarpunga allat suliaannut akooqattaarnianngilanga. Uanga naalakkersuisoqarfinni suliassalerujorujorujo. Inerisaanissaq, aap, sivisusinnaavoq, kisianni uanga taanna paakkutaarusullugu ingerlanniarlugu tassa aalajangiunnikuusara. Taassuma utoqqatserpunga. Taassuma saniatigut assersuutitut taasinnaasara, immaqa assersuutitut taagukku, taatui, ullui taavalu qaammatit allaanerusinnaapput. Kisianni assersuutitut suleriuseq sungiunneqarnikuusoq uanga apeqqutiginikuugakku inatsit assersuutigalugu illuinnarsiuteqarnermut allannguiniarutta. Qanoq allannguisinnaavugut, una assersuut takullugu. Taava oqartoqassaaq, inatsit nunatsinniippaa, immaqa inatsit Danmarkimiippaa. Inatsit Danmarkimiippat uagutsinnut kisimik tunngassuteqarpaa, immaqa Danmarkimut Savalimmiunullu aamma tunngassuteqarpaa. Nå, nunatsinnuinnaq tunngappat, taava qanoq kinguneqassava, suarsuppassuillu taakku tusarniutigeqqaarlugit siunnersuuteqartoqarsinnaavoq. Taava nunatsinniippat inatsit sukkanerpaaq suleriarfissaq takunikuusara qaammatit arfineq-marluk. Sukkanerpaaq. Iluatsitsigaanni suna tamaviaat piareeqqasoq najunngeriinngarput tusarniaapallassinnaalluta ingerlaannaq. Akerlianik Danmarkimiippat inatsit allanik sunniuteqarsinnaappat. Assaa, immaqa oqarluaannaruma taava qaammatiunngitsut kisianni ukiut eqqartulertarpagut. Tassami uagutsinnut tunngasut allanngorniarlugit Danmarkimiittut allanngorniarutsigit aqqusaagassat Folketingimi sumi tamaaniittut amerlaqaat. Taamannut, qanoq oqassaanga, suleriuseqarneq nalinginnaasuuvoq. Nuannersuuvoq, aap, tamatiguunngitsoq soorunami ilaatigut eqqarsartarpugut qanormita ajornannginnerusumik sulisinnaavugut. Utoqqatserpunga. Maani imeqqilaaruma. Kisianni taava tassani eqqaasarpara Inatsisartunut suligallaratta. Soorunami aamma Inatsisartuni ilaasortaqarpugut. Aamma taamatut eqqarsarnassagamik qinersisartuulluni. Inatsisartumut oqaatigigukku taava Naalakkersuisut peqqussavai aaqqissallugit. Kisianni Naalakkersuisut inatsisit qulakkeeqqaartussaavaat tamatta assigiimmik pisussaagatta. Taavalu naalakkersuisooqatigiit iluanni teknikkitaa aaqqereerpat aamma qaqinneqaqqaartussaalluni, kalluaapput allanut aamma tusarniaaqqaartussaavugut assigisaannut, ila imaasiinnarlugu allannguisinnaaneq killeqartorujuuvoq. Aamma taamatut uannut apuussisoqarpat naalakkersuisutut, ai, una aaqqilaaruk, imaassinnaavoq aaqqikkutikkusutarsi ilumoorluinnartoq, aaqqittariaqartoq, arlalinnik nassaarnikuuvunga, kisianni inatsisitigut aaqqitassaq. Soorlu assersuutigalugu takornarialerinermut tunngasut aaqqikkusutakka ilarpassui ingerlarsorusaarput allaffissornikkut inatsisitaai allanngornissaanut sumut kalluaappat assigisaannullu misissuinerit utaqqisussaallugit. Atorfilittakkami qulakkeertussaavaat eqqortumik sulinerput. Taamaammat oqaannarsinnaanngilaq, inatsit uunga allanngorpara imaasissaaq tassa, Inatsisartunukartillugulu. Qulaajagassaq arlaqaqaat. Taamaammat immaqa ilaatigut utaqqikatannartaraluartoq. Qaa, una aaqqilli. Aamma sungiussassaq, nå, una aallartipparput allanngorniarlugu. Imaassinnaavoq ukioq ataaseq aatsaat qaangiuppat allanngortoq. Inatsisartuni aamma aatsaat akuerineqaqqaartussaaguni. Suleriuseq aamma taamaaperaarpoq. Suleriuseq allanngorniarpat allat suliassarivaat taanna, kisianni uanga soorlu uanga naalakkersuisoqarfinni suleriuseq allanngorparput sukkasoorujummik, kisianni suli iluani suliassartai qulakkeertussaallugit, qulakkeernikuuara imatut oqarfigalugit atorfilittakka uanga imaassinnaavoq allannguerusuttunga. Allanngorusutara ilissi qulakkeertassavarsi inerteqqutaanngitsoq. Imatut paasisaqartillugu Inatsisartut innersuussutaannut akerliunngippat, inatsisunut akerliunngippat, taavalu maleruagassat nalinginnaasunut akerliunngippat, torrak taava qanoq aaqqissanerlugu ingerlariaqqissaagut. Kisianni imaassinnaavoq ilaatigut soorlu oqartut, una taamaasisinnaanngilat Inatsisartuni finanslovimi imatut aaqqinnikuugami. Arlaat eqqarsaatiginngitsoorsimagunikku allanngorniaripput. Taava kigusiineq taamatut inissikkutta, nå. Taava 23-mut utaqqisariaqassaagut. Immikkut Inatsisartut inatsimmik allanngortitsillutik inissinnianngippata. Taamaammat, aap. Ilaatigut utaqqikatannartoqartaqaaq. Una allanngupallallugu. Kisianni taava isumaqanngilaq sulinngitsunga. Assersuutitut taakku taalaakkakka takornarialerinermuppata illuinnarsiut assigiinngitsorpassuupput. Taava nuannersuaq unaagami. Ilissi liveraangama apuuttarnikuusasi atortarpakka. Qineqqusaarnermi asuliinnaq oqaatigineq ajorpagut, kisianni taasarpagut sulissutigerusullugit. Taava ujartortarpagut massakkut, assersuutigalugu una allanngorniarutsigu aalajangersimasoq. Taava qulaajagassanik ulikkaarpoq. Nalunngilara ilai isornartorsiuisinnaasut, imatut allannguipput, assersuutitut taapallalaassavara siorna tassa aasaq. Oqaramik, biilinngooq imatut iliorpoq, aalajangerpoq imaasiniarluni. Naamik. Soorlu danskit forsvarsforligeqarmata. Uanga oqanngilanga peqataaniarnanga. Tusagassiortut tassa taamatut tusaagamikku oqarama danskit isumaqatigeereerlutik massakkut uagutsinnut isumaqatiginninniartussanngorput. Uagut siuligut suliaat nangiinnartussaagatsigit. Ingerlaannaq tiguneqarpoq, biilinngooq naameerpoq. Naamik, uanga naameernavianngilanga Inatsisartut peqataatinnagit suliamut. Taava kisianni ila qaammat ataaseq marluk pingasut ingerlaneranni suliassaannginnami. Kingunissai qiviaraanni, Kangerlussuarmigooq imaasiortoqarnialerpoq. Taanna ataasiaannarata aamma eqqartorparput, paatsoornerit, neriuunnerit assigisaallu ilutigalugit isumaliortoqarpoq aalajangersimasunut iliuuseqartoqarnialertoq. Kingusiinnarlu immaqa aamma paasissallugu ilumuunngitsut. Kisianni tassa tamakkua pinngitsoorniarlugit uanga suliakka tassa ileqqorissaaqqissaarlunga inissinniarsaralugit ataqatigiissartuaannarlugit tamatigut killiffigigaluarpakka. Taava massakkut maanga killippugut, nunanut allanut inissisimasortaa sillimaniarnermullu uanga piginngilakka massakkut akisussaaffiginngilakka. Taavami qanoq atorsinnaavara taamatut taagukku assersuutitut. Jo. Massakkut taava nalunnginnakku inuppassuit immaqa politikerit ilaat eqqarsartaqaat biiliuna sunialertoq. Soorunami nipaaqaa. Nipaannikuuvunga ilutigalugu nalunnginnakku akerliuniaannarluni akerliorusukkaanni ujartugassanik ulikkaavittartut uanga ammasumik oqaluttarama. Taavalu uannut pingaarnerutillunga inissisimaneq ajorlunga. Qinigaasugut uagut qinikkat qulakkeertussaagatsigu tassa tamarmik innuttaasut sullillugit. Taamaammat massakkut paasisara tassa taannaavoq, ilaasa taanna atornerlukkusuttarpaat, ilaasa aqussinnaanngilaat taanna atikkuartuerusunneq, taamaammat Pitsaaneruvoq oqaannarluni eqqissiivilluni, ajunngilaq, nutaarsiassaqaleruuma naalakkersuisutut saqqummiussiumaarpugut. Kisianni massakkut aalajangernikuuvugut tassa aamma ilissi sumiginnariinnarsinnaanngilassi, livertarneq taanna maqaasillugu eqqarsarpunga tassa aallarteqqittariaqarpugut. Unnummut sivisuallaassanngilaq, naluara nalunnginnerissi kisianni Nuuk qaangami qangami kiisami silarlulaartussaagami. Taamaammat uanga unnummut angerlaarniarlunga eqqarsarnikuuvunga. Una ilutigalugu silarluppallaartinnagu angerlaruma qularinnginnakku aamma ilakka ilagilaarsinnaassallugit. Naak silarlutsillugu tamatta immaqa Netflix paasereernikuugunarparput suunersoq, taamaammat TikTokiunngikkuni taanna tikikkumaaratsigu. Kisianni tassa ilaasa neriuutigisaat, neriuppunga timitalersuisaqattaarnerit takullattaalissagaat, kisianni soorunami massakkut uagut soorlu aatsaat taagiga, suliffeqarfinnut inatsisissarput suli piariinngilaq. Danmark suliassaqarpoq. Naluara sumut killinnersoq, naluara qanoq isikkoqartissaneraat, kisianni uagut kissaatigisarput, uanga apuunnikuusara tassaavoq, torersumik suleqatigiilluta oqartussaavik nunatsinni nuunnialerutsigu. Nunatsinni paasisassaasumik tulluartumik inississinnaassagatsigu. Kissaatigisara, tassa kissaatigisara suli qulakkiinngilarput, tassa Inatsisartut aamma akuusussaapput, partiit tamarmik oqaloqatigineqarumaarput, kisianni aamma danskit suliatit takutereerunikkit, teknikkitaa qanoq inissisimanersoq aallaavigalugu aatsaat isummerniviga pisinnaagami, ima taasinnaavara kissaatigisara nunatsinni suliffeqarfeeraaguit, taava oqilisaavigisinnaavatsigit nunatsinnuinnaq atuuttunik inatsiseqarsinnaalluta, nunanut allanut niuerneq ajoruit toqqaannartumik, soorlu oqartunga, Qeqertarsuarmi takornarialerisuugut umiatsiaateqarlutik, taava nittarsaassinnaallugu suliffeqarfiit takornarialerisinnaallutik allaffissormi millisarlugu. Akerlianik suliffeqarfissuuguit EU-mut, Kinamut, neriullugu immaqa siunissami USA-mut niuerniartumut, taava immaqa pisariaqartitsillutit, inatsisit nunani allani atuuttut ilaarnerullugit inissisimasussaallutik, taakku tarrarsorfigisinnaasaannik niueqatigiinnissamut qulakkeerinnissinnaassalluta. Minnerunngitsumillu aamma qulakkeersinnaassagipput qanoq nunatsinni aningaasaliisoqarsinnaava, nunap inui pissaaneerutsinnagit kisianni ikiorlugit ineriartornermut peqataatissallugit. Tassa kissaatigisara tassunga killissinnaassagutta. Kisima suliarisinnaanngilara. Naalakkersuisooqatikka taakku suleqataapput soorunami assigiinngitsutigut taamatut oqallittarnermut. Taassuma saniatigut soorunami aamma Inatsisartut suliamut akuusussaapput, taavalu namminersortut suliffeqarfiit tusarniartussaavagut aamma piareernialeriarutsigu isikkussaa. Kisianni suli tassaniinngivippugut. Taavalu soorlu aatsaat oqartunga. Ajornannginnerpaaq tassaavoq suna tamaat piareeqqasoq immaqa qaammatit arfineq-marluk iluanni inatsisimmik allannguisinnaaneq. Una taama sivikitsiginavianngilaq. Kisianni aamma ukiut quliunavianngillat. Ja, neriuut, neriuut. Danmarki oqartussaavinik kivilluarsinnaappagu. Suliat apuussorsinnaagunikkit. Teknikkitaanni aaqqitassat piareersagassat maani suliarisinnaagunikit, sukkasuumik torersumik. Nalunngilara corona ilutigalugu suna tamaat kinguaattoorsinnaavoq. Taava neriuppunga ukiamut saqqummiisoqarsinnaassagaluartoq Inatsisartunut. Tunngaviatigut imaasisinnaagatta. Nunatsinnut pisinnissaanut inatsit, oqartussaavilernissaanut, allannguuteqarpallaarata, kupeerlugu, taava tunngavia eqqartuussivimmi nalussanngilaat. Regnskabilierisut, revisorit, aqutsisut suliffeqarfimmi, nalunngilaat suut inatsisit malissallugit. Allannguaqarniarutta, ersarissarlugu tusarniaanermi aana una paragraffi allanngorpoq aana imatut kinguneqassaaq. Taamaasiorsinnaagutta taava ajornanngitsuaqqamik inatsit, Inatsisartukkut immaqa iluatsissinnaassavarput. Kisianni taava qaqugu atuutilernissaa tassa Inatsisartut aalajangigassavaat. Uanga siunnersuuteqariaruma Inatsisartunut tassani allakkumaarpaat akuersinermikkut ulloq una unalu atuutilissaaq. Tassa tassani oqartussaavigilissarput tamakkiisumik. Tassa pissanganartortaa. Taava immaqa ilaasa pikkunaanngilaassavaat, nå. Tassa. Aappi naamilu. Tassa Immaqa taava pikkunaatsigisumik taaneqarsinnaavoq. Inatsisit arlaqarput taamaasiorsinnaasagut. Piumagaanni. Kisianni aamma nuannersuaq suleqateqarpugut. Aamma taakku kissaatigisimavaat, una oqartussaavik nunatsinniilernissaanut takussutissamik aamma peqarnissarput. Qanoq massakkut uagut suleriuseqalerpugut. Qanoq ingerlaqqittoqassava, qanoq pisoqassava. Tassa massakkut timitalersuissaagut takutillugulu allat aamma oqartussaavinnik nunatsinni nuussinnilerpat qanoq iliorsinnaannissaanut. Allattussagut periutsigut tamaviimmik. Neriuppunga taava immaqa ajornannginnerulissuseq oqartussaavinnik nunatsinni nuussuilernermi aamma naalagaaffinngornissamut oqilisaanissaq. Immaqa. Nå, skål. Angerlalerit tigitaanialeqinak ilumoorluinnarpoq. Ilumoorluinnarpoq. Ja, anoraana allattoqarpoq ilumoorunarami. Juu. Ja, anoraa soorlu apissippalulaartoq. Ma nuliannguara allaffigisuu uanga biileqannginnama. Allaffigilaassavara Kullooq. Taavalu uummaterujorujorujorpassuit. Tassa Asii qujanarsuaq, håber du får den igennem. Tassa una oqartussaavik nunatsinniilernissaa naatsorsuutigilluinnarpara, iluatsikkumaarpoq. Uangaassappat paarlatsissaaq ukiut naluara qaqungussagaluarnerpoq qaammatit tiimit politik nalunartua. Kisianni siunertaa tamatta isumaqatigigunaratsigu. Aammalu danskit naalakkersuisut taamatut nalunaarfigereernikuullutik nalunngilaat uunga ingerlavoq. Uanga paarlanneqassagaluaruma oqarfigitillutillu naamik uagut oqartussaaneq tigusinianngilagut, eqqumiissagunarami. Tassami aningaasartuutai. Soorunami peqarpoq. Suna tamaat nunarsuarmioqatitsinni qiviaraanni akeqartuaannarpoq. Kisianni naatsorsuutigilluinnarpara allat aamma una soqutigigaat. Soqutiginngikkunikku naluara suna tunngaviussanersoq. Tassami soorlu oqartunga siunertaa tassaavoq oqilisaasinnaaneq namminersortuaqqani sualummik nunatsinniittut. Aalisartuuppata, takornarialerisuuppata, sanasuuppata, ila assigiinngeqaat, akerlianilli aamma suliffeqarfissuateqarpugut, nunatsinni angerlarsimarusuttut, kinaassuseqarusuttut, tassa kalaallisut inissisimarusuttut nunarsuarmioqatitsinni ullumikkut danskiusut, dansk selskabslov malillugu ingerlatsigamik. Taavalu Danmarkimi nalunaarsugaallutik. Piginnittuit nalunaarsorsimanissaat, tassa taanna atuutilernissaanut, nalunaarut aamma tassa nalunaarutigineqareerput tusagassiorfitsigut. Tassa aamma isumaqalerpoq. Suliffeqarfik tamatigut massakkut nalunngittussaavarput kina piginnittuviunersoq. Ajornanngilaq. Ukiut qassit iluatsinngitsuunga naluara sooq. Kisianni unnummut en time sinnilaarlugu taamatut aallakaatitsinera uannut immaqa piumaffigalunga naatsumik tamaanga killinnissaq aallaqqaasiutiginiarpara. Pissanganikooqaanga qangami inuit eqqaamanerpaannga. Qanormaa livertarpat. Qanormaa malinnaasukkut imatut oqaloqatigalugu misiginarpa. Taava kisianni aamma tupannartua. Puigoreeraluarpara qanoq sukkatigisumik allattarnersusi. Malinnaanngitsooqattaaginnavippunga. Tassa ilikkagassara. Taamaammat nuannerluinnarpoq uannut. Qujanarsuaq malinnaarusussimagassi unnummut. Neriuppungalu aamma ajorinngikkissi taamatut aallarnilaariga 2022. Allagaqalaarumaarpoq assinillu ikkussillunga, ukiumi pereersimasunut suliarisimasagut pillugit. Taava taanna videonnguaq qiviarlualaariarlugu ajornanngippat imarisaa takoqqilaariarlugu kukkuneqarpallaanngippat ikkukkumaarpara. Kukkuneqarpat ataani allakkumaarpara kukkunertaat suunersut. Kisianni tassa allanngornikuugama aamma piumasaqaatit taamaammat neriuppunga paasinassasoq. Kisianni testernera aamma malugilereerpara aasiit. Testernera tamaat filmiliarigakku taavalu kusernera taanna nikinnera positivinngornera. Soqutigigussiuk. Aamma ilaasa nuannarineq ajorpaat qigaminnik taamatut passusisut takussallugit. Taamaammat. Kisianni unnuk qujanarujussuaq, neriuppunga piffimmi qaninnermi aamma avannaaniittut taamatut liveqatigilaarsinnaassallugit. Soorlu oqartunga, nalunngilara aamma naalakkersuisuullunga, uani kisianni naalakkersuisutut saqqummilaarneq ilaasa pisariaqartikkaat aamma tusareerpara, taamaasiornissaat naatsorsuutigaara, tassa isumaqarpoq pisortasiortumik suut saqqummiunniarnerlugit tassani aamma saqqummiisimammaarpugut tusagassiorfitsigut. Kisianni una ilissinnut ataqatigiinnera tigoqqikkusukkakku, iluarigakku taamatut ilissi immersuisarassi aamma uannik. Anguniakkat aamma ajorluinnartutut misiginannginnissaat immaqa taamatut taallugu, malunnartarami ilissi oqaraangassi aa uunga ingerlaneq ajunngilaq, aa uunga isornartorsiuisoqartarpoq. Taava aamma isornartorsiusut isumaat tusaasinnaasarpara, imaassinnaavoq ilaatigut nalimmassarsagassanik peqartugut aasiit. Kisianni tassa politiki nuannerluinnartuuvoq ullormiit ullormut allanngorsinnaasoq, kisianni uanga livertarnera tassa taanna aallarteqqiffissatut massakkut aalajangiunnikuullugu iluarisimaqaara. Aamma oqassaanga kaammattorneqarsimaqaanga aamma naalakkersuisooqatitsinnit, aallutiinnaruk. Ulorianartuunngilaq liverneq. Tusagassiorfinnik nalunngilara ajortussarsiortunut taaneqartartut oqaluutinngikkutsigu. Taava aamma politikki ineriartorsinnaanngilaq. Ilaatigut inuinnakkuluugatta kukkusoqartarpoq, napparsimasoqartarpoq, tassa aqqusaagassat arlaqaqaat. Una ilagiinnarpaat massakkut aallartisarneq 2022-mi amerlaneruniassasut 2021 naaneraniit livernikka. Unnummut tamaanga qujanarujussuaq. Qularinngilara allanik angumeringitsoorpakka ilarpassui. Kisianni neriuppunga ajorinngikkissi tassa aallartisalaarpunga imaallaat. Ilumoorami eqqaamanngilaarlunga kiallarinerpoq nammineq pisuuvunga akulikippallaanngimmata livertarnikka. Akulikillippata immaqa ajornannginnerulissaaq aamma apeqqutit ataasiakkuutaat taamatut tikissinnaasarlugit unnummut sunarpassuaq tassa tikeqattaarsinnaagaluaratsigu. Kisianni qujanarujussuaq unnummut malinnaagassi qilanaarivaralu aamma tusarfigeqqinnissarsi neriuppunga piffimmi tulliuttumi, oqarsinnaanngilangaluunniit qaninnermi kisianni ila tikillusi aasarlitut angalaarama avannaanukaratta, tikissinnaassallusi aamma sineriammi angalaarsinnaalluta. Aasaq angalaaratta, Qeqertarsualiaratta, Qeqertarsuup Tunuaniikkatta, nuanneqaaq Sisimiunut aqqusaarluta, Maniitsup qummut tamaat aqqusaarparput soorunami nunaqarfiit alakkarterlugit. Kisianni Sisimiunut unnuisaqattaarnitsinni aamma nuannersimaqaaq, aammalu Ilulissani, Qeqertarsuarmilu aamma naapitarpassuit, immersuinerpassuisi tamarmik iluaqutaapput, tunngavissiisaqattaarput, qitiusumik aqutsinerujussuaq qanoq eqaallisarsinnaaneripput aamma tassani iluaqutaavoq ilissi apuussasi. Qujanarujussuaq tusaqqissaagut unnullu naalluarisi paaralusi Nuummiikkussi sualummik aqagooq anorersuartussaavoq paaralusi tusaqqissaagut ilissi sineriammiittusi silarlunngikkussi silarsuaq nuanneqisoq atorluarisiuk immissinnut paaralusi taava tassa corona aamma paariniarlugu illersuutit innersuutit atorluarniarisigit malilluarniarisigit. Qujanarujussuaq tusassaagut.